sok ke-e amachine pen hidi along sok ke-e kepaklang. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi arideng pen kadokave hum nerkep PMAY hem kangpu. Ingdeng 59 KSA amahang kethek arni. Alir acham pen katalon dunji aphan Hamren along ta kesik kedang. Adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey. Non birta angton pen arju-ik tha. Bokolia Tarabasa Seed Farm along Jakong niphai 20 arni sok ke-e amachine pen hidi along sok ke-e kepaklang abirta KAT News along birta nangle. Bokolia along kedo Tarabasa Seed Farm along machine pen sok ke-e asai paklangpon. Hidi along machine pen sok ke-e kepaklang asai chotiki asai kami EM Amarsing Tisso si ingpu. Machine pen sok ke-e kepaklang asai along MAC Ramsing Timung, chotiki saikam Additional Director Ramsing Hanse pen chenglok pen an saiphu atum chetongdun. और आसाम is a paddy grown state, तो उसके लिए ये प्रोडक्ट सबसे अच्छा रहेगा। और अभी यहाँ पे जो कार्बी आंगलोंग एरिया में जो first time demonstration हो रहा है ये, क्योंकि ये लोगों को दिखाना है, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है। 16 number Nomati MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi arideng pen Jakong niphai 20 arni adap porphai 10 apor pen Nomati ahavar Hon Teron lapen Polton Rongpi arong amekar keboidet atum aphan sorkar pen hem kepanong pipontang ahem Samelangso block ahin pen kimrang patangsi kangpupon abirta nangle. Hem kangpupon asai along aluhi sarpo aman pen Samelangso block atum kephapon ateng pen alanglita chetongdun pen bangso asai pachundun. Alanglilong Samelangso block pen BDO Mitali Katharpi, AE Raron Singh Teron, JE Ganeshwar Timung, Accountant Nelson Rongphar atum chetongdun lapen chopha aluhi aman pen BDC Chairman Jyoti Timung, Rupsing Bey, Howraghat Mondol amaiphu Probin Teron, DSA Secretary Thorom Singh Kro, Dengaon Bazar Committee Secretary Prodip Ingti lapen Howraghat Mondol Mohila amaiphi Aruti Ingtipi atum ta chetongdun. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin amen pen beneficiary ahem kelong Hon Teron lapen Polton Rongpi arong along PMAY ahemso kangpo humtin along tame Deputy Chairman Ritesh Enghi pen lamthe jaitekang. Alangli pen lamthe kejaitekang ke keboidet pu pen sorkar atum mathasi PMAY ahemso nangpilo, lasi labangso ahem kachelang kachepangthir nangji lake ahemphu atumlo. Un-an pen hem adung arai keter lapen kethu ke-oi ahormu bithap thedet si akeme. Lapen ke ingtat kacholor atum pangthok thap thedetji aphan si akeme. Anlote nanglitum chitim penta ing-arpo pusi MAC Enghi pen thantekang. Ingdeng 59 KSA amahang kethek arni, Jakong niphai 21 arni alir alon pen katalon dunji aphan KSA Hamren Regional Committee pen Hamren Rongchingdon pathu aklam along kachesik kachedangpon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni West Karbi Anglong angkangpi penta ongdung Lo Charli Asong pen anparta ongdung arat atum chetongdunji pusi birta ripdunlong. Ronghang Rongbong arong arak pinpomar pen danglok West Karbi Anglong arlo arongtin arong asarthe atum aphan anta bangso amei along kachopha pado. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokolia United Karbi Club ahem along Jakong niphai 20 arni Langpher Riso Nimso Aterang mate thihek pen LRNA amahang kethek ningkan hini kechok katalon amei along pachetongdunsi Volongkom Aji Phonglokpet ahavar kedo athare mate non kethurmi ove kimi ahirbang Dayaram Tokbi pen thungpharlo pu ahirjir alo athui kangpupon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Mei along LRNA ameiphu Sanju Tokbi pen mei chiphang phuponsi mei kepha alamthe LRNA akongchunbang Mohon Ingti Kathar pensi jaiponlo. Alohi sarpo aman pen kachetongdun nongnam kachethang atokbang Joysing Tokbi chetongdun. Thungpharlo ahirjir alo athui alohi sarpo Joysing Tokbi arideng pensi ingpuponlo. Anparta mei along chopha alohi aman pen rat sai klembang Keshop Terang, nongnam kachethang klong rat atum aning kedok rip ovimi hirbang mate Jambili Literary Foundation akongchunbang On Teron, ASU Central Committee klembangphu Bhobesh Gogoi, AJYCP Karbi Anglong District akongchunbang Apurwa Das, Karbi Lamarjan cheparjan abangphu Bhaiti Ingti lapen KEA pen Kangbura Timung atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunponlo. Karbi Anglong angkang aron re a-registration pen pharmacy kangpu along an nangkelang chariji aphan Drugs Inspector Anil Sharma Jakong niphai 20 arni Diphu rongsopi nangkahumri. All Assam Students Union, Diphu Regional Committee atum aron re pen kangpu a-pharmacy langchari nangji pura Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo epak kepajirdam along kejongpon ateng pen Jakong niphai 20 arni Drugs Inspector Anil Sharma Diphu hithi angkang aron re pen pharmacy kangpu adim along nangkelang chariji aphan Diphu nangkahumri. Labangso asai along Magistrate Norsing Bey lapen All Assam Students Union Diphu Regional Committee atum ta chetongdun. আমাৰ যিটো শব্দ ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে, এইবিলাক registered under section 32B, এইবিলাকৰ ফাৰ্মাচিষ্টৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন 2013 মাৰ্চৰ পৰা তেওঁলোকক ৰিনিউৱেল কৰা নাই আছাম ফাৰ্মাচী কাউন্সিলে। কিন্তু তেওঁলোকক ৰিনিউৱেল যদিও কৰা নাই, তেওঁলোকে এটা কোৰ্টত কেছ দিছিলে আৰু সেইটো কোৰ্টত এতিয়া ছাব জুডিচ হৈ আছে। গতিকে ইয়াৰ ওপৰত একো কমেণ্ট দিয়াটো টান আৰু। মানে কি কাৰণত আছাম ফাৰ্মাচী কাউন্সিলে তেওঁলোকক ৰিনিউ কৰিব দিয়া? 2015ত তেওঁলোকক ফেক বুলি কৈছিলে, এইটো আমি কোৱা কথা নহয়। নহয়, নহয়, নহয়। এইটো আছাম ফাৰ্মাচী কাউন্সিলে কৈছে। আছাম ফাৰ্মাচী কাউন্সিলৰ প্ৰেচিডেণ্ট ময়ে আছিলোঁ সেই সময়ত। ঠিক আছে, মই সেইকাৰণে মই নিজে কৈ আছোঁ আপোনালোকক যে সেই সময়ত আমি তেওঁলোকৰ নামবিলাক ডিলিট কৰিলোঁ, কৰি পেলাই তেওঁলোকক আমি ক'লোঁ যে এইবিলাক ফাৰ্মাচিষ্ট নহয়। তেতিয়া আছাম drug dealer association আৰু আছাম ফাৰ্মাচিষ্ট ফৰাম বুলি দুটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, তেওঁলোকে কোৰ্টত কেছটো দিয়ে। কেছটো দিয়াৰ পিছত আজিলৈকে কেছটো চলি আছে, from time to time বেলেগ বেলেগ ডাইৰেক্টিভ দি আছে। লেটেষ্ট ডাইৰেক্টিভটো দিছে 31/5 এই 2018ত। তাত মানে কৈছে কি যিবিলাক ফাৰ্মাচিষ্ট আছে এনেকুৱা তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ কাগজবিলাক কাউন্সিলত ছাবমিট কৰিব লাগে, এটা ডেট দিছে। সেই ডেটৰ পিছত কাউন্সিলে গোটেই ভেৰিফাই কৰিব আৰু উইদিন 4 মান্থছ কোৰ্টক জনাব। তাৰপিছত কোৰ্টে এটা ফাইনেল ৰায় এটা দিব। গতিকে সেই সময়লৈ আমি এইবিলাকৰ যিবিলাক ফাৰ্মাচিষ্ট আছে, এতিয়া এনেদৰে চলি থাকিব, তাৰমানে সেইসকলৰ নহয়, মই ক'লোৱে নহয়, এইটো ছাব জুডিচ যিহেতুকে আছে, কোৰ্টত আছে, মই ইয়াত কমেণ্ট দিয়াটো টান, ইয়াত একো কমেণ্ট দিব নোৱাৰোঁ। 2013 চনত যিহেতু তেওঁলোকক অযোগ্য বুলি ঘোষণা কৰা হৈছে, 15। কিহৰ ভিত্তিত তেওঁলোকক অযোগ্য বুলি ঘোষণা কৰা হৈছিল? তেওঁলোকৰ মানে ছাপ্ৰেছন অফ ফেক্টছ, কোৰ্টৰ ছাপ্ৰেছন অফ ফেক্টছ, মানে যিবিলাক ডকুমেণ্ট দিছিলে, সেইবিলাক ছাপ্ৰেছন অফ ফেক্টছ আছিলে। আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ ডকুমেণ্টবিলাক মানে প্ৰপাৰ পোৱা নাছিলে, সেইকাৰণে তেওঁলোকক মানে আমি ৰিনিউৱেল কৰি দিয়া নাই 2013 মাৰ্চৰ পিছৰ পৰা। ইয়াৰ একশ্যনটো কিমান দিনৰ মূৰত তেওঁলোকে নটিচ পাব? নহয়, পাব। আমি গৈ পেলাই যিখিনি আমি ফাৰ্মাচিষ্ট নথকা পাইছোঁ, য'ত য'ত ফাৰ্মাচিষ্ট নথকা পাইছোঁ, আমি একৰ্ডিংলি আমি ষ্টেপ ল'ম, লৈ পেলাই আমাৰ লাইচেঞ্চিং অথৰিটিক জনাম মই। আমাৰ লাইচেঞ্চিং অথৰিটিক জনাম। নহয়, একশ্যনটো গুৱাহাটীৰ পৰা হয় না? অলপ কম দিনৰ ভিতৰত লাগিব, ছাৰ। কম দিনৰ? এই মই চেষ্টা কৰিম, মই আপোনাক একদম 1 উইক, ছাৰ, 7 দিন, ছাৰ, 7 দিন, ছাৰ। ঠিক আছে, thank you, thank you. Drugs Inspector pen kelang chari kepadoponji pu alam pen penang an a-pharmacy ke pharmacy registration a-number kechokche lapen kavedet ajok kelang chari aphan kevang ahut ingpudun hai vangve puta All Assam Students Union Diphu Regional Committee akongchunbang Sorjun Hanse pen pherangke angno ningje. 3 তাৰিখে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা উপায়ুক্ত মহোদয়ক আমি স্মাৰক পত্ৰ জৰিয়তে আমি জনাইছিলোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ অবৈধ ফাৰ্মাচী আছে। গতিকে তাত দিয়া মতে আমাৰ আজি ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰ ইয়াত আহি ইন্সপেকশ্যন কৰিছে আৰু ইয়াত আমি দেখা পাইছোঁ যে বিভিন্ন আমাৰ ইয়াতে ফাৰ্মাচিষ্টকেইটা ফেক হোৱা বুলি, কিন্তু তেখেতলোকে ইয়াতে ব্যৱসায় চলাই আছে কিয়? এইটো ফাৰ্মাচিষ্টে ভুল নে, নে ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰৰ ভুল? যদি ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰ ভুল, তেন্তে আমাৰ ফাৰ্মাচীকেইটা পইচা দি আছে। যদি ফাৰ্মাচীকেইটা ভুল নহয়, তেন্তে আমাৰ ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰ কাৰোবাৰ হাতত এইটো কাণ্ড চলাই আছে। গতিকে আমাৰ ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থা আমি বহুত অভিযোগ পাইছোঁ আজি যে ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰক আজি ইয়াতে সিংহাসন হোটেল আহি মাহে মাহে পইচা দিয়ে। আমি ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থা আজিৰ পৰা ইয়াতে আহ্বান জনাইছোঁ যাতে ইয়াতে কোনো পধ্যে অবৈধ ফাৰ্মাচী নচলে আৰু ৰাইজে আপোনালোকে সজাগতা হওক। যোনটো ফাৰ্মাচীত যাব আপোনালোকে এটা ঔষধ লওক বা দুটা ঔষধ লওক, কেছ মেম' ল'ব। কেছ মেম' নোলোৱালৈকে আপোনালোকে ফাৰ্মাচীত কেছ দিব। লগত আজি এই আমাৰ হৰিপ্ৰসাদ স্বামীৰ এনে গম পাইছে যে ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰ আহিব, এইটো খবৰ শুনাৰ লগে লগে সেহেঁতে ফাৰ্মাচী বন্ধ কৰিছে। গতিকে আমি ড্ৰাগছ ইন্সপেক্টৰক জনাইছোঁ যেতিয়ালৈকে আমাৰ লগত try party talk নহ'ব, যেতিয়ালৈকে সি show cause নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে কোনো পধ্যে খুলিব Adap birta abang la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.